Stage, Bumajawine. Gormaiga las Comporla. Look, Igoni, ten case to Chashaw, Major Leshan, Arigage Brescia, August, and Juntasi Brescia, August, and Taki or Don Realtish, August, Tishan Tawakta, August, Intium and Juice Production, Major Leshan, Vrua Courier and Realtish Major Leshan and Estiach, Agolisha, Ach, Mershin Ratche, Ní bheith seans agam sa teas seo Lords fuair éon plán nó éon gníomhaíocht nó éon balla a bheith sibse ag org fuair maidir leis an cheangal mar hampel idir na bailte seirbhísí nó na cóircumann ag obair ar an planal na teangas ceantar na Gaeltachta nó na líonraí Gaeltachta fásta agus do méon dúsbúir de golará sa teas seo tí bheith mít an teas seo Tan affiochan alwar a golará Major leis an teanga agus mar tis agad hí launchal agus ácaid Harvey Jerfa I Parky Crochaí an teach an siú hart to Major leis na líonraí na Gaeltachta I na Gaile agus Clondalgan agus sa tuisgurt fásta agus tá an seans agin ahantas a ggóil chuig na drám a bheith ag bógará leis an teanga agus tá fute idir an rin cultúr agus éideacht agus an Gaeltacht agus ní a chaháin an teanga Gaeilge teanga commerceáid tá éideacht agus cultúr I crílar na